Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, mơnit anai kơmơi kiăng yơh tơlơi biă tơ ayŏng adơi. Kơ tơlơi mơthưr, kơ tơlơi ruă ruê ta ƀuh lĕ, ƀing kơnuk kơna Yuan anai lĕ, ta ƀuh ñu rŭng yơh đơi. Ñu rŭng hiư̆m pă lĕ, tơlơi ring jia kơ tổng thống Donald Trump. Laih dơ̆ng Việt Nam hă anai lĕ ñu ƀu thâo jơlan kơdŭn ôh jing. Tơdah ñu mă dram gơnam Trung Quốc, tui kơ mơi lăng, ta lăng ră anai lĕ anŭn jing Mi brơi ñu phak kơ ñu tuh jia lĕ 46%. Pơ tơdah ñu tŭ jum dram gơnam Trung Quốc đôč, Mi phak ñu lĕ 40%. Pơ tơdah ñu ƀu hmâo mă dram gơnam Trung Quốc, kơnơ̆ng dram gơnam ñu pô jing 20%. Yua anŭn 20% anai lĕ tui hăng Tô Lâm pơhiăp laih hăng tổng thống Donald Trump hlâo ñu kiăng nao pơ anih čar Mi dih lĕ, jing lĕ yua thảo luận kơ bruă yua thuế quan anai. Trump ư lĕ mơ̆ kơ tơlơi 11, 11% anŭn. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă lĕ. Ñu ƀu dưi lŏt ôh, ñu ƀu dưi vượt qua ôh kơ luật ñu yap luật thương mại tự do anŭn. Jing Trump pơđĭ glaĭ. Jing 20, 20% anŭn. Yua anŭn hă anai Việt Nam ñu rất ngạc nhiên, bức xúc ñu lĕ. Tơlơi hil kơ čar Mi, kơ tơlơi hơdră tổng thống Donald Trump ngă anai. Laih dơ̆ng Phạm Minh Chính kơ tơlơi ruă ruê. Ñu lĕ mơi hơdip ñu mă mă mơni pơnăp mơi ƀu kiăng hơdip ôh lŏn čar Trung Quốc dơ̆ng. Yua dah mơi hơdip Trung Quốc ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ mơi ôh anŭn ñu lĕ. Anŭn trong anŭn đảng hă anai arăng nghi ngờ arăng đing sơkai Phạm Minh Chính kơ tơlơi bruă ñu ngă anŭn. Anŭn tui ƀuh ră anai mơni pơnăp Yuan anai lĕ, hiư̆m pă lĕ, ñu djai kơ ană ƀôn sang ur krao hă, ƀôdah hăng tơlơi arăng cấm vận tơ ñu, tui hơdră ih ƀuh kơ hơdră tơlơi anai, tui ƀuh blang ană ƀôn sang thâo. Tơlơi kâo ƀuh anai, kâo ƀuh kâo pơmĭn, Yuan hơdră ñu ngă. Hơdră ñu pơhiăp. Ñu ngă, ñu pơhiăp anai mơ̆n ñu ngă mơthê. Tơm tơlơi mĭn ñu mơthê arăng ƀuh hlâo laih. Anŭn yơh. Tơlơi plư plač ñu lu laih. Anŭn arăng tơm blang čuh lŏk yơh tơlơi, đôč tơlơi klang laih. Yuan, ñu tŭk mơdĕč tŭk mơdar. Tơ anai anŭn arăng lĕ lu wơ̆t lĕ jing arăng pơđam tah jing. Arăng pơđam tah. Anŭn arăng pơmĭn lăm thê yơh. Ñu thâo hlâo laih mơ̆n. Tơm mơ̆n ñu čang plač lĕ tŭ čuh lŏk yơh anŭn. Tơm ñu čang đuaĭ, ñu lĕ đuaĭ tui Mi. Pơ ñu lĕ blah Mi, blah Prang. Pơ lĕ đuaĭ tui Trung Quốc. Pơ ñu dŏng nao Trung Quốc. Pơ tơlơi mơdĕč mơdar plač anŭn lĕ. Abih lăn plač lĕ. Abih lăn plač lĕ. Abih lăn ngă lĕ. Dua tlâo dơ̆ng, anŭn ñu ƀuăn grŏng pơ anăp ih. Ñu brơi tơlơi lŏn ngă, tơlơi đaŏ, tơlơi la tơmơ tah hŏ. Ñu brơi tự do tôn giáo, tự do tín ngưỡng ñu lĕ. Anŭn lĕ. Ñu brơi mơ̆n. Arăng khao ñu mơ̆ng sui laih. Sui laih. Arăng lĕ mơ̆ng sui laih. Ñu ƀu tui yơh. Ñu pơhiăp mơdĕč anai, ñu brơi ƀơ̆ng lăm dih, ñu lơ lăm dih, ñu plač lăm kon. Ñu plač. Ñu čang pơwar hĭ arăng mĭn hĭ arăng wơr yơh, anŭn ñu ngă anŭn. Tơm mơ̆ brơi anŭn ñu plư plač arăng mơ̆ng đưm đă arăng hlâo dih. Djŏp mơnơ̆ng ta ñu, yơh tơlơi. Tơdah blung, djŏp mơnơ̆ng ta ñu ngă hing ang, ñu ngă yơr đeh hlak kơ ñu tam ngă. Rup Bác Hồ mơtam anai jing anai yơh. Arăng djŏp lăn ala arăng anŭn. Arăng mơ̆ pơang, mơ̆ pơđĭ đeh anŭn ôh. Anŭn yơh. Tơlơi arăng, tơlơi mĭn, tơlơi djŏp mơnơ̆ng ta ñu ngă. Yuan ñu pơñun pơmtam song hŏk dŏ pơmtam yơh. Tơlơi anai arăng đa dŏ mơ̆ng hlŭn ta đa. Đa dŏ mơ̆ng hlŭn ta tŏh ao ƀuh, tơlơi ƀuh lĕ hĭ. Ƀuh ao em ta čang lĕ ao em kơ tơlơi gom jai. Kơ đah rŏng lĕ yơh. Tơlơi anai Yuan anai, tơlơi ñu dŏ hưp ham, tơlơi ñu hrip ƀơ̆ng drah ƀôn sang, pơdjai ană plơi pla ta lu laih. Yua sa hrơi anai ôh. Anŭn yơh. Tơlơi anai arăng kơtui duah kơsem duah. Pơ ñu lĕ čang brơi ƀơ̆ng ôh hăng Trung Quốc ñu lĕ. Pơđĭ kơ yar kơ mơnuih ƀôn sang yơh. Pơ ta mơnuih ƀôn sang ta tơ hrơi met wa khŏm tuan ta pơčar pơčar rơngiao. Wơ̆t ta pô. Ta hơdip ƀu mơ̆ Yuan ta. Ta ăt pơčeng mơ̆. Ăt pơčeng mơ̆ ñu anai yơh. Trung Quốc ñu lĕ thâo ñu brơi ƀơ̆ng huă, ñu djŏp mơnơ̆ng ta ñu chuyển hàng anai dih anŭn. Đăk čreh bĕ ta ƀu brơi nao tui chuyển hàng ta mơ̆n ñu hơi ôh. Ñu či kiăng pih lian ta djŏp mơnơ̆ng ta ƀôn sang ta đĭ. Yơh, yơh. Arăng ƀuh pih yơh, tơlơi hơdră ñu ngă. Pơ ñu brơi ƀơ̆ng huă hăng Trung Quốc anŭn. Tơm ñu lĕ pơčeng anŭn, tơlơi arăng ñu plač, arăng ƀuh laih. Ñu čang pơnê dua dih anŭn pơblah ƀing dih kah. Ƀing dih pơblah kah ñu čang kơđai mơ̆ng tlôn, arăng thâo lŏ. Ñu ƀuh Yuan kơ ƀuh juăt pơang ñu hĕ. Một cái tên nó bắn chết hai con chim, ƀuh ñu ƀlŏr ñu anŭn. Ñu ngă čang kơ dih mčôt mơ̆ pơngă dua gơ̆. Ñu cuối cùng thì ñu pah mă mơthon ñu. Jing hơbret pram prah ji dua drơi čim, ƀuh yơh. Yuan nŏng đar ñu arăng ƀuh lâo lĕ yơh. Một mũi tên hai cái đích, trúng hai đích ñu yơh. Ơ lah. Ƀuh laih drơi Yuan. Đăm mơ̆ ôh. Pih păng bruă arăng gơ̆, arăng thâo, arăng ƀuh. Arăng tơ anŭn arăng lĕ chiến lược arăng thê lĕ arăng ngă kơ ñu. Tơlơi ñu djai dih, tơlơi ñu djai, mơ̆ng gih dih anai. Djai kơ tơlơi ƀlŏr ñu anŭn. Dua tlâo tơ̆ng rŭ ih nua, arăng rŭ ih nua ñu, lŏn ñu mă ñu tla. Lŏn ala ñu abih ƀôn sang ñu ngă. Lŏn ala ñu mă dơ̆ng. Dua čar anai čar dih anŭn ñu Dŏ hlŭn arăng kơ mơ̆. Tui kâo ƀuh anai, tui kâo pah pah, tui kâo ƀuh anai lŏn hơnai lĕ abih bang bruă anŭn lŏn ala pơ Việt Nam, tui lŏn ala mơ̆ng Bắc Việt Nam. Alah. Ñu sĭ lu Trung Quốc kâo ƀuh. Lu Trung Quốc. Ƀu ñu lĕ ñu pơmŭt ôh, pơmŭt Trung Quốc, pơtŭn dŏ em Trung Quốc. Hiư̆m pă lĕ, mơnuih Trung Quốc dŏ pơ lŏn čar Việt Nam, hiư̆m ñu kiăng tơl kơ. Kâo čang brơi pơleh anŭn, ñu čang lĕ anŭn. Anai, met kâo pơplai tih ñu laĭ anai. Hiư̆m ƀing Yuan anai, ngă hlŭn Yuan anai, čơ ngă lŏn anai tih mơ̆ krăn anai anai. Tơ tia dơ̆ng, anai ngă hlŭn lĕ dơ̆ng anai, ñu laĭ anai lĕ, ih khai anŭn lĕ. Ih khai anŭn, ih khai anŭn mĭ hŏ Yuan lĕ ñu laĭ. Ngă đầu tư ƀơi anŭn mơ̆. Anai ñu laĭ anai, tia anai lĕ anai lĕ, ngă hlŭn mơ̆, tia tơ ngă hlŭn Trung Quốc dơ̆ng, gơ̆ tŏh Trung Quốc ƀing mơ̆n lĕ yơh. Ta thâo ƀing yơh. Thâo klă lĕ anŭn lĕ. Ih khai anŭn yơh, ih khai anŭn, ƀơi xã Triều Cam anŭn. Anŭn Khai Loang ñu, anŭn ung mô̆ ñu anŭn. Ƀing abih bang anŭn tơlơi ƀing Yuan ñu anŭn. Gơ̆ mơsĕ ƀing gơ̆ soh anŭn, gơ̆ kĕt hăng ƀing gơ̆ anŭn. Čah čô čang anai anai, čô čang gơ̆ ngă lăm kŏn. Mơ̆ čô čang ngă lăm kŏn lĕ, čang anŭn pơmĭn lĕ dih. Arăng thâo ƀing yơh triă ñu ngă, arăng cộng sản anai. Anai, tơlơi anai, mơ̆ tơlơi anai, kơ đa ƀăng YouTube, đa YouTube, đa Facebook ih. Alah. Hăm thơr ƀôn sang ta, đăm lĕ ƀu trăng, đăm lĕ trăng plư. Yuan abih bang bruă, tơlơi gơ̆ ngă anŭn, gơ̆ kah čang gơ̆ ƀu lŏn đuaĭ dơ̆ng ta. Arăng tơlơi ngă đĕč tar, pơ pơnăp tih, lăk kơ ñu arăng čuh lĕ anai. Tơ̆ng ƀă khô arăng tơkĕ tơkuai suat lĕ anai. Ai, kơ ƀu kơna ôh. Lăk kơ ñu ngă tơ lăm kơ tŭk čăk, tŭk he, tŭk wa em tai anai. Lĕ ñu nao dơ̆ng. Ƀă kŏ tih arăng pơtlưh lĕ he. Ƀă tlŏm tih ngă, pơwir ča, pơwir ča pơdih yơh. Kơ ƀing lăn lĕ. Ƀing lăn ƀu lŏn đuaĭ dơ̆ng. Dơ̆ng tơ rai, dơ̆ng tơ ƀôn sang. Anai dơ̆ng tơ ƀôn sang ta đa ngă kơ anŏ Yuan, ta ngă kơ ană Yuan anŭn. Ngă mơ̆ng tam yơh, mơ̆ Yuan čŏt čao. Ƀing Yuan tuh mơnơč anŭn. Anai tơ ƀuh. Tơ ƀuh anai. Anŭn mơ̆ng anai, ta lĕ tam thơr ayŏng adơi ta krăp hrơi mơ̆ng čar ayŏng adơi ƀôn sang thâo, đu ƀiă. Đăp mơnơ̆ng ta. Anŭn kâo ƀuh. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa, ih mơ̆ lĕ kơ tơlơi yơh lĕ Yuan anai lĕ. Ñu pĭt anai bang dơ̆ng tah. Ñu nao Trung Quốc, ñu lĕ ñu hil tui Phạm Minh Chính, ñu lĕ kiăng tơbiă đuaĭ Trung Quốc. Ƀu ñu tơbiă đuaĭ Trung Quốc lĕ lŏn ala sĭ ƀing Trung Quốc yơh. Ơ lah. Ƀu ñu nao kơ Mi. Ƀu Mi lĕ, Mi lĕ kiăng thực hiện kơ tơlơi phiăn, kơ bruă, ñu iâu thuế quan thương mại tự do anŭn. Anŭn yơh. Quan luật kơ tơlơi thương mại tự do anŭn lĕ mơ̆ng anŭn tự do nhân quyền anai yơh. Lĕ tự do tôn giáo, tự do lập hội, tự do thông tin, tự do báo chí anai yơh. Ƀu mơ̆ng anŭn ñu pơkhĭt tự do, tự do anai hiư̆m pă lĕ ñu dưi mŭt čar Mi lĕ. Buộc tổng thống Trump áp thuế ñu 20% đôč. Ƀu hàng hóa Mi tơ lĕ tơl pơ Việt Nam 0% đôč. Ƀu yơh. Ƀơi anŭn ñu lŏ čar anai. Hơnŭn hă anai chính phủ, chính quyền Hà Nội hă anai ñu rŭng ai tăm yơh. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆ng anai pơ anăp lĕ, tơ ră ruai lu ayŏng adơi plơi pla tui. Ui, bruă anai bruă kơnuk kơna gơ̆, bruă arăng djơ̆ bruă ta. Anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu thâo ƀuh abih bang bruă anŭn lĕ, djơ̆ ană ƀôn sang ta djơ̆ lŏ. Hiam lĕ. Ƀơi kơ brơi dơ̆ng kơ jăm lĕ dơ̆ng. Kơ tăng mơ̆ng ta jĕ ƀing lĕ. Ih ƀuh, tơlơi ñu ngă kơ ƀôn sang ta djơ̆ kơ brơi tăm tih. Lu ayŏng adơi kơ rai ñu lĕ. Yuan mă phak arăng tơm 25 triệu, 26 triệu ƀơi. Ih ƀuh čô kơ anŭn. Ƀiă sa čô anŭn, Yuan ngă, hơdră Yuan ngă. Ñu mă prăk anŭn yơh, ñu ƀơ̆ng, mă prăk anŭn yơh, ñu tla kơ arăng. Tơm arăng thâo lĕ, arăng pơtô hơduah lĕ. Arăng čang ƀuh jĕ ƀuh lĕ, čang ƀuh dơ̆ng, ƀuh lĕ, čang ƀuh dơ̆ng. Ƀuh đah lĕ, čang ƀuh đah dơ̆ng. Brơi ngă. Tia arăng rŭ ih anŭn yơh. Tơ hrup sĕ ñu ngă dơ̆ng mơ̆ tia. Ngă lĕ ngă dơ̆ng, ngă lĕ ngă dơ̆ng. Brơi ñu đŭt ñu anŭn dơ̆ng mơ̆. Anŭn, tia ñu mơ̆ trĕ lĕ ngă. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ anŭn ih ƀuh lĕ, abih bang bruă ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta plơi pla. Ñu ngă mơ̆ng mă rơdêh hĕ. Pơ đa anŭn ta ngă pla kơtor, pla pơdê, ta ƀu thâo đĭ ôh. Ñu ƀơ̆ng ƀu pih ƀơi anŭn. Pơ ih ƀu tloh tla ñu mă lŏn. Mă lŏn ñu sĭ Trung Quốc, mă ngăn lŏn ala tơ kơ nŏng Trung Quốc ñu mơ̆n. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh met wa ayŏng adơi plơi pla lŏn čar ta pô, met wa khŏm tuan ta lĕ, hơnai lĕ. Arăng yap pô ta lĕ jing mơnuih phŭn lŏn ala. Ñu yap, tơlơi yap Yuan ñu lĕ người dân bản địa, người dân tại chỗ. Yua tơlơi anŭn hơnai ñu rŭng, ñu păl, ñu prư dăng ta ta kơ ta pơdjai dăng ta pơdjai. Anŭn kơ mơ̆n tah anai met wa ayŏng adơi plơi pla, ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam, wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, brơi ih thâo krăn ih pô, anăm lĕ lu kơ Yuan pơ ôh. Yua ră anai lĕ Yuan abih jơlan nao laih. Yuan thâo lĕ ngă dơ̆ng tah, Yuan kơnơ̆ng ñu čang čai ñu hơdip ñu lợi dụng cơ hội. Ñu djai yơh, čang čai anai. Ñu hơi kơ sang ñu anai, hơi kơ dêh ñu anai, hơi kơ đang cà phê ñu anai. Ƀôdah, adung pham tam kăn hmâo tơlơi găl, arăng brơi, yua tlah kơđi, dân tộc tự quyết anai lĕ hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn, ñu či klĕ yơh, lŏn čar ñu thâo djă mơ̆ sang ñu hă. Dêh thâo ñu djă, prăk thâo ñu djă. Pơ sang ñu thâo djă mơ̆. Yua anŭn ñu hơnai ñu rŭng ñu ƀuh lĕ, tơlơi anŭn hlâo adơi lĕ. Ñu kiăng pơrai abih bang ană ƀôn sang ta. Hlơi ngă bruă kơnuk Yuan, brơi ih mơ̆ng anai ih ƀuh. Brơi ih thâo weh đuaĭ hĭ. Brơi ih thâo khăp sang anŏ ih pô, ană ƀiă ih pô, kơnung djuai ih pô, ayŏng adơi ih pô. Ƀing anŭn ñu pơdjai lŏn anŭn. Ƀing ngă kơnuk ñu pơdjai lŏn. Yua dah ƀing ih ƀu thâo weh anŭn, djai djai lĕ, Yuan ngă anŭn. Anŭn dah, mơ̆ng anai Jrai New Free čih tơlơi yit lĕ, hrơi anai, mơ̆ng anai pơanăp hmâo tơlơi pơhing dơ̆ng kơ ƀing đŭng krăp anai mơ̆ng tăn tăn tơlơi yit lĕ anai. Bơni ƀuôn sang ƀing.